It's serious. How drop asleep, tell dem fi wake up. Ghetto youth, yuh hear mi? Deh a one poolside right now, a chill wid mi bredrin dem. And mi woman deh upstairs. Bro, stay far from bad, please. Focus pon yuhself, dawg. Mek no man draw unu out and gi unu no gun, but go fire no shot and beat up on yuhself, dawg. Love life and love God, bredda. Dat mi wish fi unu, yuh see mi? Prosperity and long life. Yuh see mi? No bad man ting and no likkle loose ting, bro. And if yuh know yuh used to do dem ting deh still, yuh haffi go watch yuh head back, yuh know, cau memba sometime when yuh lay yuh bed, yuh haffi line it. But bredda, especially talking to di youth dem weh a think bout fi turn bad man or waan fi turn bad man. Nuff a unu schoolers and think dat a di way. Dat a nuh di way, ma dead. Get a girl. Lock down wid unu woman, bredrin. Believe mi. Yuh see mi a seh, Singa Blinga? See mi a seh, Lenny?